noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. taura na ivola vakadinadina sa pasi rawa. Eda sa tekivuna tale na noda veivakamarautaki, eda veisemati na noda veiwekani ena macawa vou oqo. E daidai e Viti sa imatai tiko ni siga ni vula o Okotova, vula vou, da vakanadakuya na ikaciwa ni vula. Era na qai sema mai na wekada ena yakavi edaidai ki na siga ni mataka, me na qai donuya kina na matanifika eda sa toka kina e Viti edaidai. Vinaka vakalevu e San Francisco, vinaka vakalevu na Radio Bula Duavata, e kauti keda vata mai. Eda vakavinavinaka tiko kina vei ira na wekada era sa sema rawa tiko mai ena veivanua, ena veiyasai vuravura. E liu eda dau kaya vaka oqo, ne, na veiyasai Viti. E sega oqo eda sa vakabula ki na veiyasai vuravura. Da vakavinavinaka tiko kina na noda veisemati, na nomuni tukutuku, na nomuni vakabula, na nomuni vakanuinui. E rogoci vata kece ena Radio Bula Duavata. Oqo na noda vatavata ena siga levu edaidai, ni sa sivi toka oqo na 11 ena 7 na miniti na gauna e Viti. Vinaka vakalevu na gauna mai Santa Rosa, California, sa sivi toka oqo na 4 ena 7 na miniti. Da semati tiko yani, era sa baci tiko tale ga oqo na noda dau ni veivakamarautaki, o ira era dau cau tale ga mai ena noda iwase ni gauna oqo ena noda vatavata. O iratou na ovisa ratou sa tiko oqo, Unaisi Mateiwai vata kei Reverend Lal Mohammed. Ena baci sema tale mai ena siga levu edaidai. So ga na ivakasala, na ivakalagau leleka ni noda sota ena siga levu edaidai. Ni bula vinaka mai Niusiladi, Australia, na wasa Pasifika, e lomai Merika, yaco yani ki Urope, bogi levu tiko, bogi levu tiko mai Urope oqo, e vaka kina na Midlands mai Bolatagane. Da sa veivakabula, veivakidavakataki tiko ga ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na sema mai na veivanua ni cakacaka, kemuni na veitosoyaki tiko e gaunisala, kemuni na tiko ena noda veikoro vakaitaukei, kemuni na tiko vagalala, kei kemuni ena veivanua ni cakacaka. Oqo na Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. Totoro. Vale ni cina levu mai. O na ia yare, o na ia, o ia mera totoro. Mai tai, sa baci nanuma mai, sa baci nanuma mai, vale ni bia levu mai. O na ia yare, o na ia, o ia mera totoro. Sa qai lolo na ua, sa qai lolo na ua, sa taqamu o Ravasua, sa taqamu o Ravasua, sa taqamu, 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 sa tadola, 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 dola, dola. O na ia yare, o na ia, o ia mera totoro. Vakalele mai Baulevu, Talele, Bilibili Gadredre, ni vakasama i Talele. Pasipa Nene Levu, bula vinaka, bula vinaka Pasipa, vinaka vakalevu sara. Vinaka na sa sema rawa toka mai ena siga levu edaidai na nomuni gauna mai Viti, e vaka kina na gauna eke, e ka Viti ko qo, ni siga Moniti e San Francisco, ni bula vinaka, bula vinaka. Bula vinaka, Pasipa, e vakayadra tiko yani vei iratou na wekana. Qo na nona itukutuku me ratou nanumi na vuvale mai Nabitu, Tokatoka, vata kei iratou na ganena, na vugona, na dauvena, mai Keteira, Moala, mai na Yatu Lau, ni bula vinaka. Malo, e? Tevita Vasu, bula vinaka, cola vina. Ri vakarorogo na moni mai qori ko Senitiki, ko Finau, Maritino, i Koronobu mai Ba. Isa, vinaka vakalevu na vakacola no mai Ba na roroa nikua. Tuka Roko Sere Amena, bula vinaka, bula vinaka mataqali. Salanieta, ni bula vinaka Salanieta. Ena vanua vakarorogo tiko mai kina, baci toka qo meda sa veivakayadrataki vei ira na veiqaravi ena veivale ni bula kece sara ena noda vanua. Salanieta Dikawa. Ni yara ni bula vinaka. Era bau, io, ni na bula vinaka naita. Rogo vinaka tiko yani na voqa ni noda veiqaravi ena Radio Bula Duavata. Eratou bau nanumi na marama kei na turaga nasi ena veivale ni bula duidui ena noda vanua kei vuravura. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na veiqaravi Salanieta Dikawa. Ni sa sema toka mai ena siga levu edaidai, siga Tusiti ena noda vanua e Viti, na imatai ni Okotova, e kavi tiko ni Moniti, na iotioti ni siga eke Santa Rosa. Semisi Kaitani. Ni yadra vinaka, ni yadra vinaka mataqali. Ni bula vinaka, vakayadra tiko yani vei kemuni, vinaka vakalevu na veinanumi. Vinaka tale ga vakalevu Ilai MT Mate. Ilai MT Mate, ni bula vinaka. Bau nanumi tale tu ga yani vei ira na wekada. Era tiko ena vuvale nei Mavoa, ena Maka, e Nadi. O ratou o Karalaini, Nakei, o Masilina, Cindy, o Tuna, o Odelia, Losevati, Abigail, kei Adi Mere, mai Okaladi, Niusiladi. Bula vinaka Samisi Kaitani, mataqali. Ni bula vinaka, tei dua mada na ivakalagau ni noda sota ena siga levu edaidai, ena Radio Bula Duavata, e San Francisco, ni kauti keda vata mai. Serelaka mada na noqu dodomo vei kemuni. Niu dau gadreva lotu oqo meu nomuni. Sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbells e tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Grooving to the rhythm of life. The leaves of the palm tree wither and die. Thorns of the roses stay strong. Grooving in the cradle of life. O cei me da vakanuinui vua, me rawa na oso vakayawa, me isau ua ki na dua vaa, me noda kecekece sara, na vanua, na lotu, na maaniku, alanoa se ucu mai duru, me vakasesera na vuku, veikai keda na agi ni vuku, vakaloloma era na luveda, ni wara ni dei me ra vawakana, oso ni bula e veisau a, na lawa ni bula solia ko mada, me da vuidei na da sasa, me rawa na bula rawa vavinaka, uraki na meca me da yavala, o vei ilomani me da dua vaa. There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Grooving to the rhythm of life. Life, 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 life. The leaves of the palm tree wither and die. Thorns of the roses stay strong. Grooving in the cradle of life. There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Grooving to the rhythm of life. The leaves of the palm tree wither and die. Thorns of the roses stay strong. Grooving in the cradle of life. Vinaka vakalevu sara, ratou sa vakabula tiko yani Ana Rosiloa. Vinaka vakalevu sara Semisi Kaitani. Kaya tiko ga mai nona itukutuku, totoka na Radio Bula Duavata e kauti keda vata mai, matata ena Top End mai Darwin, Northern Territory, mai Australia. Vinaka vakalevu Semisi. Vinaka vakalevu mataqali. Ema Sava, bula vinaka Ema. Bula vinaka Eroni Ratavola. Ni bula vinaka mai na vanua levu Amerika, io. Sa vakabula lesu tiko yani vei kemuni, Ratavola, totoka na sere qo ena PWD e Walu Bay. Vinaka vakalevu. Tokaiqali Wise, bula vinaka turaga weka, qo ga ena Parataisi Vuni e Savusavu, sa dina. Me ratou qai bau nanumi tale tu ga ena noda gauna ni veisemati ena vatavata ena siga levu edaidai, na marama dikonesi e Savusavu Secondary School, vinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, Ema Sava, vinaka vakalevu me ratou na qai nanumi tu yani na nomuni itikotiko, Domoni, rairai totoka mai Moninuku, Nabukelevu, Kadavu. Qai nanumi tiko na vuvale Tamavua kei Lautoka, vakabibi vei Ben, nomu sa yacova tale mai nikua e dua na yabaki ni nomu bula. Bula, happy birthday, sa dina. Loloma Tawelani mai Newtown kei na nomu momo mai Australia. O Elesi Wong, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Bula vinaka Elesi Wong. Nuitaki ni vinaka tiko na draki ena tebara. Totoka na roka katabuto. Sa bula vinaka Elesi, ni bula vinaka, ni bula vinaka tale ga na sa sema tiko mai, kila eso, sarasara wale ga. Vinakata wale ga me sarasara. Sa koya na noda sala ni veisemati ena siga levu edaidai ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata e San Francisco, ni kauti keda vata mai. ni Korotubu mai Ra. Au kila ni ko na laki veisau. Nomu qito ko na bula marau. Au kila ni ko na laki veisau. Nomu qito ko na bula marau. Me volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icai ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Barekagata kei ratou ena Golden Dragons. Sale man. Na gauna ni sa vo toka oqo e 24 na miniti me 12. Na gauna mai Viti, vo e 24 na miniti me 5 na kaloko e ke Santa Rosa, e San Francisco. E sa gauna ni na italatala Lal Mohammed. Kevaka ena veisau na lotu Wesele me lesu tale ki na kena ivakarau ga ka dodonu me veiqaravi kina, ena tekivu ena teitei, teitei, teitei. Da vakarogoca mada vei na italatala Lal Mohammed. Teitei, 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 rawa tiko na ilavo. Lavo cava? Sa dravudravua tiko Rakiraki, ia sa rawa tiko na ilavo, sa saumi tiko na ka e lavaki mai. Sega ni dabe welewele tu. So ga, so vei keda qo eda sa via qaravi tu ga, qaravi tiko ga. Teitei mada. Tei mada dua i loma ni nomu, dua na loga ni nomu tavioka, na dalo. Au vakavinaka vei noqu vakatawa, sa teitei rawa tiko, keitou sa tea tiko so na uvi. A rawa tiko so na uvi. E rawa tiko so na dalo. E 150 na dalo keitou sa tea rawa tiko. Me na cava? Me tou keitou vavarau tiko ena bose ni yabaki o Dudley. Ena vavavarau. Kua ni vavarau tiko ni caka tiko e dua na ka ni mataka. Vavarau me vavarau vinaka. Na history ni lotu. Lesuva tale na ka makawa, ke ka e vinaka, dou taura mai. Vakalesuya mai na ka ya. O ira na qase era lako, era buno, era taubale, era kosova na wai, era cabeta na ulunivanua. Keda qo, via tiko na Pajero. A rau mai levu tiko na kete. A lele mada na Pajero. Lako ga dua tabacakacaka, dua ga na ka. Voli mada dua na lori vei talatala. O cei iko, kua ni volia dua na lori, kerekere. Laivi ira na talatala me cakacaka. Laivi ira na talatala, qo na vakalesuya tale mai na image ni lotu Wesele. Ka dina. Ia, dina sara na italatala, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na nomuni cau ena siga levu edaidai. Teitei mada, teitei, teitei. Ke sa sau levu tiko na kakana, ra kudru tiko na lewe ni vanua mai Viti. Ia me ia na teitei. Sa tu ga qo na qele, sa tu tale ga qo na ivurevure vinaka me ganiti keda. Da vakarorogo tiko ya vei na italatala Lal Mohammed. Ena qai lesu tale mai ni oti e dua na aua. Eratou wawa toka qo na Drodrolagi kei Nautosolo, me baleti Elesi Wong, ena loma ni tebara ena Qavoka. Bula vinaka, Sherry Vandiga. Bula mata. Kalougata tiko, Sama bula ga qo, vinaka vakalevu, San Francisco tale ga qo, vinaka vakalevu, da veisemati tiko ena siga levu edaidai, ena noda gauna qo, ena noda vatavata. Ratou mai Nautosolo, ratou lagata tiko dua na sere makawa sara, ratou sa qai vakavouya na kena ilagalaga. Na italanoa ga ni qito mai na muaira ni noda vanua, na timi cava beka e kailavaki mai, na timi ni Sabeto, na timi ni Nawaka, na nodra toso cake qo na ka e daumaka. Oqo na Bula Tale kei na Ratu Kovaiata. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari koa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna, e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate, kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Sota tawa lokuri. Semati na veiwekani, vu ni noda veisotavi. Ena kemuni cici voli nomu sakisaki. Mani colo ko sokota, qai kasa kina ki na nomu waqa. A silika na marama, ko a mai vakawatitaka. Tavea nona koro, qai tasiri na kena yasana. Qai kemuni cici voli nomu dau yalovinaka. Vosota i sa tavalequ, ni mai vulici tu a kemu sere. Vakananumi tu ni sota, tawa lokuci dina sara. Mai moce i sa tavalequ, o loma e tawa yalani. Viriyawa tu ko totoya, oya sa loloma yani. Mai moce i sa tavalequ, o loma e tawa yalani. Viriyawa tu ko totoya, oya sa loloma yani. Viriyawa tu ko totoya, oya sa loloma yani. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na vakarorogo tiko ena tebara mai Viti ena siga levu edaidai, ena gauna mai keri sa vo toka e 8 na miniti me 12 na kaloko. Eda na rogoca e liu na cau mai na tabacakacaka ni ovisa, ena qai rogoci na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ni qito, na veiyasai vuravura kei na draki ena 12 na kaloko ena siga levu edaidai. Sa vakabula tiko yani vei Elesi Wong mai Naqavoka, vinaka vakalevu. Ni macala sa rairai siki tu na kai qo, e. Vinaka vakalevu, Seri Vandiga mai Samabula, vinaka vakalevu, vata kei Ana Tetha. Lagilagi Tuiviani, vinaka vakalevu, ni bula vinaka. Ni bula vinaka na wekada ni vakarorogo tiko mai Wagga Wagga, mai New South Wales. Francis e vakarorogo tiko mai Canberra, koro turaga ni Australia. Kei kemuni na wekada na sema tiko mai kina, nuitaka ni sa ra viavia daumaka vakalailai na draki, a viavia oti vakalailai na batabata ena ceva kei Australia. Vinaka vakalevu, Lagilagi Tuiviani, sa gole tale tu ga yani vei kemuni na vakanuinui vinaka ena Radio Bula Duavata San Francisco, e kauti keda vata mai. Lako tiko oqo na tadovu mai na muaira ni noda vanua mai Viti, gauna tiko ni tadovu oqo eratou vakaraitaka tiko mai na solo mai Ba. Era dua tale tiko ga na nodratou gang ni tadovu. Toso tiko oqo baleta ni gole tu sa vakarau lako mai oqo na waqa ni vakavodo suka. Me vaka sara ga na waqa qai talanoataki ena sere oya na Rona. E vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai, da na vakarorogo ki na tabacakacaka ni ovisa, kei Unaisi Mateiwai. Ni ra kalougata na gone era tataunaki ka ra talaci vakavinaka mai na nodra veivale. E kalougata na gone e soli vua e 5 wale ga na miniti mai vei nau kei qei. Kalougata na gone ya. Kedatou qai kilai koya ga ni datou cudru. Koya e bogi vaqo tou kila na taimi me moce kina se warai, warai. Na 100 na pasede na bula nei gone mai na yabaki 5 ki na 18, 80 na pasede nona kilai koya o qasenivuli. 18 na pasede nona kilai koya na lewe ni koro, na veisaqata, na veivanua kece e qaiva. E 2 ga na pasede na nodaru kilai koya na itubutubu. Ke o via kila na bula nei gone, qai koronivuli. Qiri mai o koya o qasenivuli, qai. Kedatou qai qiri mai o qasenivuli, tukuni mai o, ke tukuni mai vei au, o Tusela e butako, warai, o Tusela e tiro ni butako. Na itukutuku ena noda vanua. E vakaraitaki mai ni rau sega ni sema rawa tiko vakavinaka na isoqosoqo ni rakavi ena noda vanua, na Fiji Rugby Union, vata kei na matanitu. Tikina oqo e a vakaraitaka na speaker ena bose lawa, o Ratu Naiqamalala Balavu, ka vakaraitaka kina ni na vinaka cake me ra lai vosa vakadodonu ena veigauna ni bose na mata mai na veisoqosoqo ni qito, na union, me ra kauta yani kina na veitikina eso era nanuma me ra veivuke kina ena Fiji Rugby Union. Ni caka na bose me ra laki vosa. Tikina oqo e vakaraitaka tale ga na minisita ni tabagone kei na qito, o Saukuru, e kaya ni na veivuke vakalevu kevaka era laki vosa vakadodonu ena gauna ni bose na mata ni veisoqosoqo ni rakavi ka ra lewe ni Fiji Rugby Union. E vosa tiko Ratu Naiqama Balavu, na turaga na Tui Cakau ka sipika ni Bose Lawa, me vaqarai e dua na isema vinaka me rau dregati vata kina na matanitu kei na isoqosoqo ni rakavi ena noda vanua, me rawa ni vukei kina. E kaya na sipika ni a dua na ituvatuva e a biuta toka ena isoqosoqo ni rakavi na Prime Minister sa vakacegu, o Voreqe Bainimarama. Ka tiko tale ga kina e dua na mata mai na matanitu ena isoqosoqo ni FRU. Ia, sa mani kau laivi na tikina ya, sa sega ni dua na mata ni matanitu e tiko ena matabose ni rakavi ena noda vanua. E dua na veisau sa qai kauta mai na Prime Minister oqo, o Sitiveni Rabuka. Sa yaco na veisau ena isoqosoqo ni rakavi. Ia ke kaya ni na vanua rau sega tiko kina ni sema vata oqo na isoqosoqo ni rakavi kei na matanitu, e dodonu me dikevi sara vakavinaka. E kaya o Jese Saukuru na minisita ni tabagone kei na qito ni sa daumaka toka na gauna oqo, e dina ni sa sega na mata ni matanitu ena matabose e cake ni soqosoqo ni rakavi ena noda vanua. Ia, ena vakayacori e dua na bose, na bose vakayabaki, ena vakayacori ena vula o Noveba oqo. Ka nuitaki ni rawa ni ra laki veivosaki kina vakadodonu na mata mai na veisoqosoqo ni rakavi ka ra lewe ni union ni rakavi ena noda vanua. E 165 na kudru e laveti cake yani mai vei ira na tamata cakacaka mai vanua tani ka ra cakacaka tiko oqo e Viti. Qo na itukutuku e kauta mai na Ministry ni Veivakacakacakataki kei na Veimaliwai Vakacakacaka. 165 na kudru mai vei ira na matacakacaka era tiko oqo ena noda vanua, ia era lako mai vanua tani. Ka na viavia mataqali vata ga oqo kei na veivaqaqai e vinakata tiko na matanitu o Viti me cakava na matanitu o Australia vei ira na noda turaga kei na marama era lai cakacaka tiko yani ki Australia. E vaka na ivakarau ni cakacaka, e vaka tale ga kina oqo. O ira oqo era kudruvaka tiko eso na gauna na ivakarau ni cakacaka e Viti vata kei na kedra isau. E kaya na minisita ka qarava na cakacaka kei na veivakacakacakataki, o Agni Deo Singh, ni sa taura na kudru, kauwaitaka tale ga na kudru e yaco tiko mai ena veitabana eso, ka vakacakacakataki ira na lewe ni vanua ena taudaku kei Viti. 121 era kudru tiko mai ena tabana ni taravale. Ka dua tale ga na kena iwase era tiko ena tabana ni idinia. O ira tale ga oqo era vakaraitaka tiko mai na nodra kudru. Era kudru tale ga mai eso ena veitabana ni cakacaka, ratou lewe ciwa, vata kei na lewe vitu o ira ena tabana ni buli yaya, ka rau lewe rua na veiqaravi ena otela kei na saravanua. Ia na kudru kece oqo sa vakadikevi tiko, sa vaqaqai tiko, sa wali rawa tale ga ena kena iwase levu. E a taroga ena bose lawa ena palimedi na itukutuku ni Ministry ni Veivakacakacakataki, e dua na mata ena ito ni veisaqa o Kalaveti Ravu, ka vakaraitaka kina ni dodonu me kauwaitaki na nodra kudru na tamata cakacaka mai vanua tani ka ra mai veiqaravi tiko oqo ena noda vanua e Viti. E kaya o Agni Deo Singh, na minisita, ni sa qaravi tiko na kudru, ka vaqarai tale ga mai e 54,337 na dola na ilavo e se bera tu ni ra veisaumitaka e dua na kena iwase, sa qai soli vei ira na nodra ivotavota. E vakaraitaka ni Sa qaravi tiko, sa vakadikevi tiko vaqaqai na kudru kece oqo me rawa ni matata na kena itukutuku kei na nodra tiko vinaka na wekada era gole mai vanua tani era mai cakacaka ena noda vanua e Viti. Ki na qito, ena dua na ituvatuva ka se qai yaco ga mai qo ena macawa oqo, e vakadeitaka kina ni na vitu na qito ena vakaitavi kina ena noda vanua ena yabaki ka tu mai, na Fijian Drua. Qo e baleta na yabaki 2025. Ena sota kina e Viti vata kei na timi eso me vaka na Crusaders, na Auckland Blues, na ACT Brumbies, vata kei na timi tale eso ka rau wase o Suva kei Lautoka. E va na qito ena caka yani e Suva ena HFC Bank Stadium, na kena vo ena laki qaravi yani ena Churchill Park mai Lautoka. Na timi ni ACT Brumbies e isevu ni timi me na mai qito ena noda vanua ena yabaki ka tu mai, ka rau na sota kei na Drua ena ika15 ni siga ni vula o Feperueri e Suva. Qo na imatai ni gauna me mai qito kina e Viti na timi ni Brumbies mai na koro turaga kei Australia. E vitu taucoko na sotasota ni qito ena yabaki mai qo ena mai vakayacori ena noda vanua. E va ena vakayacori ena HFC Bank Stadium, na kena vo ena Churchill Park mai Lautoka. Eda sa nuitaka kina na veitokoni vei ira na turaga na marama era dau tokona na qito rakavi ena noda vanua, vakabibi ena Fijian Drua. Na timi ni Waikato Chiefs ena qito i ke ena ika8 ni Maji, na Crusaders ena ika5 ni Epereli, New South Wales Waratahs ena Epereli na ika19 ni siga, na Queensland Reds ena vula o Me na ika3 ni siga, kei na Auckland Blues ena ika9 ni siga ni vula o Me. Koya kece qo e Suva. E vakaraitaki mai ni era sa vakavakarau tiko ena gauna qo na veitimi eso, ka nuitaki ni dua na yabaki vinaka ni sotasota ni qito ena Pacific Rugby, na Super, ena yabaki ka tu mai. Baleta ni ra sa na tiko kina na kena dau, ka ra na mai vakaraitaka tale ga na iwalewale kei na ivukivuki ni qito mai vei ira na timi qo ena veiyasai vuravura, na timi kaukauwa ena veiyasai vuravura qo. Era sa na mai qito qo ena noda vanua ena sotasota ni Drua ka na vakayacori ena noda vanua mai Niusiladi vata kei Australia. E kaya o Seko Linisau, na dauniveivakatavulici ni timi lewe 7, ni vinakata tiko me laveta cake mada na ivakarau ni kabakoro ni timi lewe 7. Ka vakaraitaka ni luluqa tiko na noda timi ni Viti ena tikina qo. E berabera, e so na gauna e yako surasura na nodratou kabakoro, sa yali na ivukivuki eso ka dau kune na timi lewe 7 ni Viti ena veigauna sa oti. Ia, e vakaraitaka ko Linisau na yabaki qo kei na yabaki ka tu mai ena sasagataka kina me laveti cake na ivakatagedegede ni qito ena noda vanua, ka vakabibi ena kabakoro. Sa rauta tiko na viriviri ba, a rauta tale tiko ga na maqosa e tiko vei ira na cauravou ena noda rawata na polo ena gauna e veiqatitaki kina ena scrum se na line out. Ia, sa vo tiko ga na nodratou kabakoro me qaqaco vakavinaka, me totolo, me savasava, me rawa ni matata kina na nodratou qito me vaka e liu. Kaya o Kolinisau ni soli tu na galala vei ira na dauqito era sa digitaki ka vakavakarau rawa tiko oqo, me ra qito ena isoqosoqo ni qito se kalavo era vinakata me ra qito kina ena sotasota ni qito lewe 7 e vakayacori tiko ena noda vanua. Ki na itukutuku ni veiyasai vuravura. E sa sasagataki tiko oqo me rau lai vueti mai e rua na dauvuka e maliwa lala, ka rau se cili voli ga oqo e tawaca. Sa lesu mai na waqa ni maliwa lala ka kauti rau kina. E rua na dauvuka e maliwa lala e rau se tiko voli ga oqo mai macawa, ka sa vuka yani, sa doko ulu yani ki macawa ena siga Vakarauwai e dua na waqa ni maliwa lala me laki kauti rau mai na lewe rua oqo, o Butch Wilmore vata kei Suni Williams. Ka sa vuka yani ena siga Vakarauwai na waqa ni maliwa lala, ka tovolea me na lai vueti rau mai na lewe rua ena vanua rau tiko kina. E dodonu me walu ga na siga na nodrau tiko mai maliwa lala, ia sa ra sivia toka na gauna ya, ka sa rivariva bitaki na leqa ena ra tarai rau kevaka e dede tale na nodrau tiko. Ki na draki. Na ituvaki ni draki e vakaraitaki tiko mai oqo ni mudre toka na tokalau ena veibaravi ena noda vanua. Ia, e gauna vata ya sa kune tiko kina e dua na ua ni draki suasua, salavata tiko mai kei na uku ni loaloa na tau ni uca ena noda vanua mai Viti, ka na vaka toka kina na kena ituvaki oqo me yacova na siga Vukelulu ni mataka ni cabe na vula vou o Okotova ena noda vanua, ka vaka kina ena veiyasai vuravura. Ena veibaravi eso ena ceva kei Viti Levu me tekivu mai Navua, Suva, Nausori, kauta yani ki Navualiku kei Tailevu, Serua, Namosi, Naitasiri, vaka kina ena yasana e tolu ena Vualiku, na ceva kei Bua, tokalau kei Macuata, na yasana o Cakaudrove kei na kena veiyanuyanu me tekivu mai na Qele Levu, kauta yani ki Cikobia, lesu tale mai ki Taveuni kei Laucala, yaco yani ki Yacata. Na yasana o Lau kei na yasana o Lomaiviti ena umani tale ga kina. Ka oka kina na yatu Kadavu ena ceva ni noda vanua. Ena tau vagauna na uca, uku na loaloa, na seuaua na wasawasa, ka bula toka ena so na gauna na tokalau cevaceva, na kurukuru na vanua. Ka na liwa toka ga na tokalau, seuaua ka voravora na wasawasa. Na IMU Riga Torotoa Matakoa. Ni bula vinaka mai Rotuma, eda sa rogoca tiko oqo na itukutuku ni draki, na itukutuku na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito, kei na itukutuku ena noda vanua. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Taoki lagi ni sauvanua. Na isuka ni meke au sa duguca. Lawa ni meke me sa suka. ni meke me sa suka. Ya vunidua ko Omaua se Vunimanu vakacabera. Basi ni basi vika basi ni manu au vana se uta na ua na buli kuro. Savura, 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 vura maua. Savura, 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 vura maua. Didi na yasa me sa me sogoti na meke ni drua ni sa na rogoci au vura. Isuka ni meke au sa duguca. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira na itauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate, kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sere dali tu na waqa, me sa mua tale yani, vakamuria tu na ua, tani mune malua, biu tuko lau toka. Ia dua tani na gauna. Da vakavinavinaka vakalevu vei ira tu na kabu ni Delaikade kei ira na veimatasere era veivakamarautaki tiko yani ena siga levu edaidai. Na gauna mai Viti ni sivi toka oqo na 12 ena 23 na miniti. Sivi toka na 5 ena 23 na gauna e Santa Rosa. Da vakavinavinaka vakalevu. Vinaka e kainaki mai ni rugurugua tiko na koro turaga mai Suva, ka viavia draki suasua. Da vakavinavinaka tiko vei kemuni na cakacaka, ga maroroi na bula. Da tokara toka na kena isulu me da mamaca toka vakavinaka ni rawa ni veitauvi kina na matetaka. Lagilagi Tuiviani, ia ni bula vinaka kemuni. Daniel Kune Kalougata, totoka tu na veiqaravi qo, e Raiwai e Suva. Vakabula tiko mai Raiwai o Daniel Kune Kalougata, Amai Maraia Julian Waqanilala. Ara na yadra, qo ga ena yanuyanu kei Rakiraki. Vinaka vakalevu. Inise Sura, Vulau Cola, cola vina, cola vina Vulau. Vosa Taufaga, muru sa bula noqu weka, kalougata tiko na nomuni veiqaravi. Na turaga weka, ia na ceva ni cagi, e qatua ni masi e ciwa. Nomu liga, nomu laga, jena yava, jena yava. Miliana marama ni bula vinaka, bula vinaka. Bula vinaka na marama kai, totoka na veiqaravi, e. Vinaka tiko vakalevu na sema tiko mai vei Mrs Bale Vosa i cake, mai cakacaka tiko ga qo e Sonoma County. Vinaka vakalevu na sema tiko mai California. George Luka, weka, bula vinaka, o tiko i vei? O, e vuka beka mai ena Air Kaibu. Bula vinaka weka, vakarogo tiko yani qo e Mataika Davuilevu Housing. E draki ucauca, ia dina sara. E kainaki tiko mai ni draki ucauca tiko mai noda. Mesulame Bose na ivalu. Yadra Maleka mataqali. Carubi tiko qo na thinning ena loga kiwi e Shepparton. Me keimami bau votai tu ga mai ena dua na sere ka ni marau. Vinaka vakalevu Mesulame Bose na ivalu. Nuitaki toso vinaka tiko na cakacaka. Toso vinaka tale ga na makala, e. Vinaka vakalevu sara na nomuni veisemati tiko mai na siga levu edaidai. Eda na qai vakarorogo tiko ena vo ni tuvatuva, me kauti keda yani ki na 1 na kaloko ena siga levu edaidai. Sa wawa tale tiko ga qo na italatala Lal Mohammed me semata yani na nona itavi ena siga levu edaidai. Ena vatavata ena Radio Bula Duavata San Francisco. E kauti keda vata mai. kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira na tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Soqo bula. Kere Vude, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ra vakamarautaki keda tiko na veimatasere digitaki, me da sema tiko kina ena siga levu edaidai na Radio Bula Duavata. Au vakaraitaka na itukutuku mai noda, ni draki suasua. Viavia batabata na vanua, bula tiko na cagi, se uaua rawa ni voravora na wasawasa. Ia, e draki batabata toka mai noda. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Inise Sura, Vosa, vinaka vakalevu Vosa Taufaga, ni bula vinaka weka, kalougata tiko na veiqaravi ena siga nikua, vinaka vakalevu. Joji Suka, vakarogo tiko mai Mataika, e? Mai Davuilevu Housing, au sega ni kila e gaunisala ya, Mataika se dua beka na itikotiko ga i kea mai Davuilevu. E, ka tiko mai draki ucauca mai noda. Vinaka vakalevu Ana Fatafei. Malo na veiqaravi, malo tale ga na sema mai. Rogo vinaka tiko na sere, e rawa ni da veivotai tiko kina ki Sawana. Dua na vuvale, na Fatafei, mai Veiyuki. Vinaka vakalevu sara. Vinaka Ana, vinaka na veinanumi tiko mai ena siga levu edaidai, nuitaki ni daumaka tiko na draki. Kevaka e draki suasua, ia da vakavinavinaka tiko mada ga. Torika Tinai, vinaka vakalevu na nomuni sema mai ena siga levu edaidai. Dau ka ni marau na ciqoma tiko na nomuni tukutuku, yaco tiko mai ena veigauna eso ni veiqaravi. Vei Torika Tinai mai na yatu Kuka, e kaya tiko mai ni vakabula tiko mai ni noda. Yakavi tiko ni siga Moniti edaidai mai na yatu Kuka. Vinaka vakalevu Matt Kameli, Knox Baleisuva, dola vina, kei kemuni na wekada na duavata tiko mai, kei Torika Tinai, era nanuma ni na rawa tale ga ni ra bau votai tu ena veivakamarautaki. Eda sa veivotai sara tiko ga ki vuravura. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena siga levu edaidai. Ena noda gauna oqo, na noda vatavata ena Radio Bula Duavata San Francisco. E kauti keda vata mai. Ia, da vakarorogo mada vei na italatala Lal Mohammed. E dua na ka e a tukuna o koya baleta na talevoni. Da rogoca mada. Kila, e dua na ka au raica tiko qo na vakawelewele. Qo. Sa vakaweleweletaki keda o Setani, na cava qo? Na cava qo? Ai, dou sa galu tiko. Na cava qo? Talevoni mai vei? Talevoni, dina ga ni talevoni, qo dua na device ga ni Setani sa soli vei keda. Sa sega na ka qo, sa sega na bula. Yali ga na talevoni, wo, sa yali na bula. Ia kevaka yali o Jisu, sega ni dua na ka. Me kua kau ni yali na neitou talevoni. Baleta na cava? E levu na ka e tiko e loma ni talevoni. Lako tiko na phone, lako tiko na Facebook, lako tiko levu na ka. Qai vaqo tiko ga na ligamu, cawiri tiko ga vaqo, cawiri tiko, cawiri. Levu ni cawiri na ligamu vaqo, nanuma o iko tale ga na cawiriwiri tiko. Kina meda qai qarauna toka ga na cawiriwiri. Cawiri na liga, cawiri tale ga e so tale na ka. Vinaka vakalevu. Na italatala Lal Mohammed ena siga levu edaidai. Dua mada na kena ivakalaqau. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver yaga mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Eratou sa vakabula tiko oqo na wekada ena loma ni toba. Era vakavinavinaka tale tiko ga mai ni ra sema tiko ena veigauna ni veiqaravi eda sema tiko kina ena Radio Bula Duavata e San Francisco, kauti keda vata mai. Bula vinaka Balairotu mai Soa, bula Sia. Rogo Sia na sere, e baleta na sere mai noda, loloma tiko yani ena Amy Street e Turaki. Vinaka vakalevu Knox, Knox Baleisuva. Vina, cola vina, cola vina Riki. Kemuni na wekada na sa sema rawa tiko mai na siga levu edaidai. E dina ni draki suasua, vakaturuboto, e vakatuloaloa na lomalagi. Daumaka tiko na draki ni cakacaka. Kemuni na tiko ena loma ni valenivolavola, na volau ni cakacaka eso. Keimami sa vakavinavinaka tiko yani kei na loloma tu yani vei kemuni na wekada o ni cakacaka tiko ena siga levu edaidai. Noda gauna oqo eda marautaka tiko mai Viti, sa marautaki tiko kina na imatai ni siga ni vula o Okotova. Sa cabe na ikatini ni vula, vula vou eda curuma tiko yani oqo. Ka ni na qai cabeta mai ena siga ni mataka na wekada eso o ni tiko voleka ga qo e Santa Rosa, Sacramento, kei na veivanua volekati San Francisco, ena vanua levu o Amerika. Oya me qai vakacavari ena siga nikua, na vula o Seviteba. Ni mataka o ni sa yacova tale ga mai na imatai ni nomuni siga. Vinaka vakalevu na noda sema tiko mai na siga levu edaidai, vei iratou na ilawalawa ni Baleirotuma mai Soa, vinaka vakalevu mai Cakaunitabua. O bula vinaka mai Galoa, ni bula vinaka mai Galoa, rogoca na kena italanoa qai domona lotoka ena veisekoula e loma i Galoa. Divi ni yanuyanu ni Tadra, mai Burenituiwai, ena yasana o Bua. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai, vakanuinui vinaka vei kemuni na davo koto ena veivale ni bula, kemuni na bikai koto ena ivau ni tauvimate, se ni toka ga i vale, nuitaki ni daidai na siga ni bula, yalataki nikua na siga ni bula, na siga ni veivinakati. Qo na noda vatavata ena Radio Bula Duavata, meda waraka kina na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Ulubale cava beka ko na kaya vei ira na wekaqu mai na koro? Era mani rairai taroga beka se na cava vu ni tawa lesu mai. Isa dia tu, cavacava tu na sega ni loloma. E tu muri au na rarawa levu, noqu sa qai kilai yaloqu mai. Isa lala nodaru loma ni vale, ka sa malai tale ga na senikau. Nomu lako, au rarawataka dina vakalevu. Ko a kerea vei au mo bau lako ki na somate mai nomu vanua. Au solia na noqu vakabauta, me vaka ni ko noqu vakamau. Rui lala, lala dina noqu vakanuinui. Na duri ko ni vola ka au bula kina, ena yasana rogo lai ko Macuata. Kilai tale ga me ko Babasiga, ko e na kawai kamikamica. Ena sega, ena sega sara ni guilecava. Lusiana vakavinavinaka, taka nomuni na uqaravi au. Vana yabaki rui lekaleka, e rui mosi tadina na utobu. Ni sa dia tu noqu tagi me na yaco li ki vei. Ni sa dia tu noqu tagi me na yaco li ki vei. Tou vakarorogo mada ki na tabacakacaka ni ovisa vei Unaisi Mateiwai ena sigalevu edaidai ni bera ni tukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. E kalougata na gone e soli vua e 5 wale ga na miniti mai vei Nau kei Qei. Kalougata na gone ya. Kedatou qai kilai koya ga ni datou cudru. Koya e bogi vaqo tou kila na taimi e mai moce kina se warai, warai. Na 100 na pasede na bula nei gone mai na yabaki 5 ki na 18, 80 na pasede nona kilai koya o qasenivuli. 18 na pasede nona kilai koya na lewe ni koro, na veisaqata, na veivanua kece e qaiva. E 2 ga na pasede na nodaru kilai koya na itubutubu. Ke o via kila na bula nei gone, qai koronivuli. Qiri mai o koya o qasenivuli, qai. Kedatou qai qiri mai o qasenivuli, tukuni mai o, ke tukuni mai vei au, o Tusela e butako, warai, o Tusela e tiko ni butako. Na itukutuku ena noda vanua. E vakaraitaki tiko mai ena palimedi ni tiko na kauwai ni rau sega ni veisemati rawa tiko na matanitu vata kei na isoqosoqo ni qito rakavi ena noda vanua, na Fiji Rugby Union. Tukutuku oqo e vakaraitaka mai na minisita ni tabagone kei na qito, Jese Saukuru. E vakaraitaka tale ga na nona kauwai na Speaker ni Bose Lawa, Ratu Naiqama Lalabalavu, ni vaka e rau veicalati tiko vakalevu ena veiqaravi ni Fiji Rugby Union vata kei na matanitu. E dua na vanua e dodonu me rau veisemati kina. E liu, e a dua tiko na mata ni matanitu ena isoqosoqo ni rakavi ena noda vanua. Tiko kina e dua na nona mata. Ena gauna ni veiqaravi nei Prime Minister vakacegu Voreqe Bainimarama. Ia ni sa mai veisau, sa sega tale ni dua na mata ni matanitu e tiko ena FRU ena gauna oqo. O koya beka e veicalati tiko kina e levu na itukutuku eda rogoca kei na veiqaravi ni rakavi ena noda vanua. E vakaraitaka o Saukuru ni e saga na Prime Minister Sitiveni Rabuka me veisemati vakavinaka, qaqaco vakavinaka na nodrau veitauriligataka na isoqosoqo ni rakavi ena noda vanua kei na matanitu, na veika e yaco tiko ena isoqosoqo ni rakavi vata vakabibi vei ira na noda dauqito. Eda sa rogoca tiko sa vica na macawa na noda veitalanoataka tiko mai na veicalati oqo ni Fiji Rugby Union kei na matanitu. Ia e nuitaki tiko ni rawa ni vakameautaki me rawa ni toso vinaka na veiqaravi. E kaya tiko mai na minisita ni tabagone kei na qito ni 20,000 na dola ka yalataki vei ira na cauravou ena sotasota ni Olympics mai Tokyo, mai Japani, sa soli. Era sa taura na ivotavota ya. Ia, sega ni o koya ya na iulutaga e veitalanoataki tiko, e veitalanoataki tiko o koya na qito ni vuravura ka se qai oti ga ena yabaki sa oti, kei na so tale na sotasota ka laki vakayacori mai na vanua o Mereke, ka lai qito kina kei na timi ni All Blacks na timi ni Viti. E vica tale na sotasota mai muri me yaco sara ki Japani ena sotasota ni PNC ka se qai oti ga ena rua na macawa sa oti. Na veicalati ni veivosaki, e duidui na itukutuku e rau tukuna tiko mai na isoqosoqo vata kei ira na dauqito. Era sa vakaraitaka na lomadra na dauqito. E nodra kauwaitaka ni sega ni vakayacora vakavinaka tiko na isoqosoqo ni rakavi ena noda vanua na nona itavi me solia vakadodonu ka solia vakavinaka na nodra ivotavota na dauqito me vaka na veiyalayalati. E 165 na kudru e yaco mai me baleti ira na cakacaka tiko ena noda vanua ka ra lako mai vanua tani. E vakaraitaki tiko mai na Ministry ni Cakacaka ni sa yaco mai na kudru, sa kauwaitaka na matanitu, ka sa qarava tiko na Ministry ni Veivakacakacakataki ena noda vanua. E kaya na minisita o Agni Deo Singh ni sa yaco tiko mai eso na kudru vei ira na cakacaka ena noda vanua ka ra gole mai vanua tani, era mai cakacaka vagauna ga e Viti. Ka viavia tautauvata sara ga kei na mataqali kudru era rogo tiko mai Australia vei ira na noda veiqaravi ena Pasifika ka ra cakacaka tiko mai Australia. Na kena veicalati na veidinadinati vata kei na cakacaka vei ira era cakacaka. So vei ira oqo e se vakaraitaki mai ni sa dina e duatani na itukutuku e tukuna na ivola, na nodra ivola ni cakacaka kei na ivakatagedegede ni vuli kei na kila ka era sa rawata toka. E duidui na ka eda mai raica ni ra sa cakacaka. Ia, e vakaraitaki mai ni sa yaco tiko na veivaqaqai, vaqaqai yadudua sara tiko na kisi ni kudru ka ra sa yaco mai qo, ka ra sa kaya kina na minisita o Agni Deo Singh ni ratou sa qarava tiko na ministry na kauwai kei na kudru e yaco tiko mai qo. Lewe levu vei ira qo era cakacaka ena tabana ni matai, taravale, e 123. Ka vica tale era cakacaka ena veitabana eso, na cakacaka ni saravanua. Kei ira era veiqaravi ena veitabana e vuqa era sa mai tiko kina ena noda vanua, tabana ni buli yaya kei na bisinisi. E vakaraitaka na minisita ni sa vaqaqai kece tiko na kudru oqo, e dua na iwase levu sa wali rawa, dua na kena iwase e se bera tiko ni vakacavari, ka sa vo tiko e vica me ratou na qai qarava yani vakavinaka me matata kina na nodra kudru na wekada mai vanua tani era sa mai cakacaka ena noda vanua kei na nodra kauwai. Ki na itukutuku tale eso ena qito, e vakaraitaki mai ni na qito vakavitu ena noda vanua na Drua ena yabaki ka tu mai. Ena vitu na qito. Era sota tiko oqo vata kei ira na veitimi kilai levu ka rogo, ka kilai tu ena veiyasai vuravura na ivakatagedegede e cake ni nodra qito me vaka na Crusaders, Auckland Blues, ACT Brumbies. Ka ra na mai qito oqo, ratou oqo ratou na qito e Suva. E va na qito ena vakayacori yani e Suva, na kena vo ena laki vakayacori ena Churchill Park mai Lautoka. Ka sa nuitaki kina na noda veitokoni. E sega ni dua na dau sara qito ena veiyasai vuravura e tautauvata kei na nodra veitokoni na dau sara qito e Viti ni sa mai qito na Drua ena noda vanua. Nuitaki ni na vakadeitaki tiko na ilakolako ya me ra na tokoni tiko kina vakavinaka na noda cauravou ena qito na rakavi ka vakabibi ena Pacific Super Rugby ena yabaki ka tu mai. Ki na veiyasai vuravura, e rau se ciri tiko oqo e maliwa lala e rua na dauvuka, ka se qai doko ulu yani ki Tawaca ena siga Vakarauwai e dua na waqa ni maliwa lala me laki veivueti mai. O irau na lewe rua oqo e rau a nanumi me rau tiko ga me walu na siga mai maliwa lala. Ia sa na via sivia toka na gauna oya. Qo na vuna sa talai mai kina e dua tale na waqa ni maliwa lala me laki veivueti mai ena ilakolako oqo ena SpaceX. Ka nuitaki ni na rawa ni na laki kauti rau lesu tale mai, ka vakalesuya rau tale mai ena bula vinaka na wekada rau ciri voli qo e maliwa lala. E vakaraitaki mai ni na via taura e walu na siga, kevaka e rau se tiko tale ga e maliwa lala na ilawalawa oqo, ni bera ni na qai tubu cake sara tiko na kauwai baleta na nodrau tiko kei na veika e baleti rau ni sa na sivia tiko na gauna e dodonu me rau tiko kina mai maliwa lala. Ki na itukutuku ni draki. E vakaraitaki mai ni draki suasua tiko na noda vanua, uku na loaloa, tau vagauna na uca. Dina ni na mamaca ena veigauna tale eso. Ia ena dei koto na ituvaki ni draki suasua edaidai me yacova na siga ni mataka. Vakabibi ena Ceva kei Viti Levu, ena Vua, Suva kei Nausori, kauta tiko yani ki Korovou, Tailevu, kei na Vualiku kei Tailevu, na yasana o Naitasiri kei na yasana o Namosi, vaka kina na yasana o Ra, baravi mai Rakiraki, ka toka yani ki tai na yasana e tolu, Cakaudrove, Bua kei Macuata. E kauwaitaki tale tiko ga kina na draki e tarai iratou na yasana e tolu kei na kena veiyatu yanuyanu, mai Cikobia, mai Naqelelevu, mai Taveuni, Laucala vata kei Qamea, oka tale ga kina o Yacata. Na yatu Lau kei na yatu Lomaiviti e vaka kina na nodra kauwai na lewe ni vanua ena vuku ni draki. E wili kina o Kadavu kei na veiyanuyanu lalai volekata. Koya tiko oqori na itukutuku ni draki. E rawa ni daumaka ena so na gauna, draki mamaca ena veigauna tale eso ena yakavi, sa na qai vakatuloaloa na lomalagi, rawa ni kurukuru na vanua, tau na uca, se uaua na wasawasa, na laki voravora ena so na gauna. Oqori kemuni na turaga kei na marama na itukutuku ni draki ena noda vanua, na itukutuku ena veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na noda vanua. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti ratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Mudremudre mai cagi tokalau ena kena sera ka dua veisenikau. Au qai nanuma na luvei keirau ni ra sa mai biu vakadua vei au. Isa lei, isa lei, a sobo ena veisiga kece, au tubera na iono, au vei koya na tagane, warai na nona koro me vaka na kai, ia voli ciri ena boto. Na luvemudrau na kena mata vinaka ni dau tau mai na uca qai uli a matana sa qai dua cina ya jia ka rarawa ni sa rai na ivarudu e se bau voli rawa. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Da veisureti raraba vei kemuni na mataveiwekani. Meda laki sota yani ena siga ni vakananumi ni tu vakaikoya ni noda matanitu mai Viti. Eda na laki duavata tiko yani kina meda marautaka na noda siga ni tugalala na Fiji Day ena yabaki qo 2024. Eratou na veiqaravi na Ono Foundation USA. Ka ratou sa veisureti tiko oqo. Na Vakaraubuka kei na Vakarauwai, na ika11 kei na ika12 ni Okotova ena Sonoma County Fairgrounds, Santa Rosa, California. Se toka e vica na stalls na vakatunuloa, koya 700 na dola. E sega ni volitaki kakana. Ia vei kemuni na via mai volitaki kakana, e gadrevi mo ni na veitaratara rawa kei iratou na tabana ni bula raraba, Department of Health Services, Sonoma County, ena talevoni 707-565-6565. E veitaratara yani kei Apenisa Naitini ena talevoni 714-702-2044. Ena kena ivakamacala se email ena FijiDayUSA@yahoo.com. Me rawa ni matata kina na kena itukutuku matailalai. Eratou na tiko tale ga ena soqo oqo na tabana ni lavo musuki, na Fiji National Provident Fund, na kabani ni vakau itukutuku ena Digicel, na matabose ni qele maroroi ni taukei, Unit Trust of Fiji, Soul Fintech, na Sole Fintech, na Fiji Trade Union Commission, na Fiji Trade Commission, vata kei na Fijian Holdings Limited, na Ministry ni Qele, kei na veitabana era sema yani kina. Na veisureti raraba e baleta na Fiji Runway Resort Gala, ena vakayacori ena siga Vakarauwai, na Okotova na ika26 ni siga, 5 ki na 11 na kaloko ena yakavi. Ena Carneros Resort and Spa, ena 4048 Sonoma Highway, e Napa. Na icurucuru e 145 na dola dua, e oka kina na ivakayakavi sa umani vata kece yani kina. E tolu na itaba ivakayakavi. Kei na veimataqali gunu, e 1 na aua na fashion show, na vakaraitaki vukivuki kei na vakaraitaki sulu. E rawa ni o ni tokara yani na isulu o ni kila ni veirauti kei na soqo, ka ratou na tiko tale ga yani kina na Tourism Fiji kei na Radio Bula Duavata. Na kena iotioti e dua na veisureti ki na katalau masumasu ni ANCF Cell 2 Group 2, ena vakayacori ena ika8 ni Okotova, ena 1315 Pacific Avenue, Santa Rosa, California, 95404, mai na 6 na kaloko ena mataka ki na 8. Ni sa kila tiko na kena inaki me rawa ni umani kina na sasaga ni nomuni toso yani mo ni lai sarava na waqa nei Noa. O ni sa kila tiko na kena veivosaki, mo ni yaco yani kina vakalevulevu ena kena katalau kei na masumasu. Sa i koya oqori na irogo ena noda valenisoqo. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ni vosoti au tu oqu rarama, meu sereka toa mada. Sa i oya oqu, sa i lai tu e noda Viti rarama. keitou igawe ataki keitou na sega ni sereka e ni sara. E ivuga vei na ulumatua ena nona vakalaitaki mai vei tamana. O ni sa rilaeve sara we ata na itubutubu nei vua tavatava. Sa ia ya oqori a luvei ro o Mautureia o na turaga. Nodra itiotio au tu na maceraka sega ni muria tu a vosa i tamana. Sa ia ya oqori e mani vakalaitaki ina vakayawa. Ma'arau me biu tu a ucu ni vanua me sa gole tu a awa ni ulumatua. Soli e ligana e dua e loloma varaba a tukuna. A nona iloloma e dua tabani vua, vosa ni tatau vei na ulumatua. Na au oqori mo mai lai tea ni rosa tabe vula. Ni ra yaco yani na toma o vua, sa votu tu o telai se yatu. Aya e lomana ni vanua oqori sa noqu vanua. A ra lai tea sara tabani vua, ra vakayacana sara ina vanua. Sa ia ya oqori a ibalebale dina ni vanua o vua. Na sere nei Ovini Baleinamau kei iratou na Caucau ni Delai Seatura, eratou lagata toka ena sigalevu edaidai na iVakalagau oqo ena tabacakacaka ni ovisa mai Nasova. Bula vinaka Colavina, Sera Tupou. Bula vinaka Sera Tupou, Kubunavanua. Tiko mai na dua na basoga ni gaunisala oqo e Caubati. Ni bula vinaka. Ka e tiko mai ni totoka na sere. Ia kerea me qai votai tale ga ena sere tarava na vuvale e Duvula. Na vuvale nei Nani Setoga kei ira na makubuna. Ia e lako tale ga yani vei kemuni vata kei ira na makubumuni mai Caubati. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. E bula vinaka na sigalevu edaidai, na deda qai veitaratara, da qai veisemati tale. Da vakavinavinaka tiko. Vakavinavinaka tiko. Tukoli Dravikula. Bula vinaka, bula vinaka tale i Derebe. Mai koro na yanuyanu o Koro, ni bula vinaka tale. Qai bau nanumi tu mai i Koro. O Sala, o Aiso, Vueti kei Tusake. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Tukoli. Nanuma tale tiko au e dua na Tukoli e tiko ga qo i Newtown. Na tuirara vakacegu mai Sevesi. Bula vinaka Robana Kadavu, Buna. Cola vina, cola vina. Cola vina tau. Vinaka vakalevu e totoka na sere. Makare sese tale ga na veitalanoa, na veivosaki kei na veivakamarautaki. Toka yani qo ena Cowra, New South Wales. Vinaka vakalevu. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena veiqaravi ena siga edaidai kei na siga ni mataka. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai na wekada ena siga levu edaidai ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Kauti keda vata mai. Isa balaga mai na noqu sere tale. Meu bau rogoca li na domomuni. Vakanananu tu, nanuma rawa li. Kamikamica tu, kauti au lesu. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Tatadra voli mai, au na talei koya. Meu bau yabeta lai kena sala tu. Liu tu tadua ga, nanumi kemuni. Kau galili tu ga, kauti au lesu. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacaba dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. sere nei Ratu Karalo Malumu Vatu, me baleta na seni makosoi mai Vuna. Dua na vu ni makosoi e toka sara ga ena gaunisala ka lele ki Vuna mai Taveuni na were bulabula kei Viti. Da vakarorogo mada qo ki vei na italatala Lal Mohammed, nona iotioti ni itavi ena sigalevu edaidai. Baleta ni so e vakaiulubale ena ikatini. Na kena iulubale rawarawa ga e sega na ilavo, e sega ni dua na kena ivakamacala sara e tu, ia e sega na ilavo. Ia na italatala e via tukuna mai na vu ni sega ya. Au vunautaka tiko ga na koya na tagane qo a lako tu. Vale tu nona iyau. Vale tu nona iyau ena kava, vuravura. Levu vei keda qo sa levu tiko ga na noda vale tiko noda iyau. Qai tiko, tukuna tiko, sega na ilavo, sega na ilavo. Sega mada na ilavo me soli mada ena Siga Tabu. Me na cava? Dau voli yaqona tiko ga. 10 na dola, 20 na dola, 50 na dola. Lako tiko na gunugunu yaqona, gunugunu yaqona, na bogi kece. Na rawa mai vei na soli? Vosoti au. Ka dina qo, au sa sotava oti mai. A? Rawa ga na ilavo mai na voli yaqona, io na ilavo me soli ki vua na Kalou sa sega ni rawa tiko. Na tithe, na offering eda tukuna tiko, dua na katini, sega ni rawa tiko. Vosoti au, qori, nomudou. Io, nomudou, vei na italatala Lal Mohammed, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na cau na turaga na italatala vasu i Vanuabalavu vei Sudaia ena Tota Estate. Ni vakavinavinaka vakalevu ena nona cau. Levu tiko mai na kena itukutuku vei au. Au ciqoma tiko ena vakavinavinaka ni taleitaka. So na gauna da sa na tukuna mada ga na itukutuku dina me matata savasava na noda veitalanoa. Vinaka vakalevu sara, sa vo e 21 na miniti me 2 na kaloko na gauna mai Viti, ena gauna i ke, e koya vata ga e vo e 22 na miniti, io me 7 na kaloko. solia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate, kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Sere ni Tabua, mo ni rogoca mada ra yavusa, nodra iyau dei se silinia noda matua, vo ni nodra mate sautu kei na bula, masi kei na kovi na yaqona a ikarua. Gauna sa oti vei ira na noda qase, sega na silini se iyau ni vanua tani, sivi na tabani bua, qai lumu ena laga kali, tali vakakaroni ni lumu ena waiwai asi. Isa mai toga yanuyanu veiwekani, ra soko mai ki Viti ena veitabayabaki, ra yaco mai ki Bua me ra mai taya na yasi, ra usa tabua mai me ra mai veisautaki. Tabua se Kamunaga e nodra na turaga, idola ni nodra vosa se nodra ivakasala, cici na ivalu se me moku na tamata, qai yavu tu na koro ka me yaco me waicala. O Ilai Kuli kei iratou na Ruvevula mai na Korovou mai Kubulau e Bua. Da rogoca mada na itukutuku mai na tabacakacaka ni ovisa ni bera na iulutaga ni tukutuku ena noda vanua. E kalougata na gone e soli vua e 5 wale ga na miniti mai vei Nau kei Qei. Kalougata na gone ya. Kedatou qai kilai koya ga ni datou cudru. Koya e bogi vaqo tou kila na taimi me moce kina se warai, warai. Na 100 na pasede na bula nei gone mai na yabaki 5 ki na 18, 80 na pasede nona kilai koya o qasenivuli. 18 na pasede nona kilai koya na lewe ni koro, na veisaqata, na veivanua kece e qaiva. E 2 ga na pasede na nodaru kilai koya na itubutubu. Ke o via kila na bula nei gone, qai koronivuli. Qiri mai o koya o qasenivuli, qai. Kedatou qai qiri mai o qasenivuli, tukuni mai o, Ke tukuni mai vei au o Tusela e butako, warai o Tusela e tei rawa ni butako. Ulutaga ni tukutuku ena noda vanua. E vakasaqarai tiko na nodrau isema ni cakacaka vata na Fiji Rugby Union, na isoqosoqo ni rakavi ena noda vanua kei na matanitu. E a vakaraitaka na tikina oqo na turaga na Tui Cakau, na Speaker ena Bose Lawa, ka vakaraitaka ni sa dodonu mera vosa o ira na noda mata mai na veisoqosoqo ni qito ena noda vanua, ka ra lewe ni matabose ni rakavi, me matata kina na nodra kauwai ena vuku ni veika e yaco tiko ena veiqaravi ni Fiji Rugby Union. A laveta cake mai na veivosaki oqo e dua na mata ni to ni veisaqa ena palimedi, ka vakaraitaka mai kina ni kauwaitaki na tikina oqo. O Rinesh Sharma e kaya ni o ira na itabagone era tiko oqo, era sa viavia lomalomarua tiko na lakova na rakavi. Baleta ni sa vaka e kauwaitaki vakalevu mai na ituvaki ni bula vakailavo ni FRU, era sa sega ni saumi tiko kina vakavinaka na noda dauqito. E 165 na kudru e yaco mai ki na matanitu, ka ra kudru mai kina eso na tamata cakacaka mai vanua tani ka ra veiqaravi tiko oqo ena noda vanua. E vakaraitaka mai na minisita ni cakacaka kei na veimaliwai vakacakacaka, o Agni Deo Singh, ni ratou sa vaqaqa tiko ka sa wali rawa e dua na iwase levu ni kudru ka yaco tiko mai oqo. Ia eratou kauwaitaka tiko na cakacaka, na ivakarau ni cakacaka, na nodra veisaumitaki vakavinaka, kei na ituvaki ni volau ni cakacaka era veiqaravi kina. E 46 era kudru tiko mai ena tabana ni volivolitaki na wholesale, volitaki umauma, kei na volitaki vakalalai na bisinisi ya, vata kei ira na kena vo, e 121 mai na tabana ni taravale. E dua tale na kena iwase mai na tabana ni idinia. Eratou lewe ciwa era na veiqaravi tale eso. Eratou lewe vitu ena tabana ni buli yaya, ka rau lewe rua na veiqaravi ena otela kei na cakacaka ni saravanua. Ki na qito, e vitu na sotasota ni Super Rugby Pacific ena yabaki ka tu mai, ena mai vakayacori e Viti, ena qito kina na Drua. E va na sotasota ena vakayacori yani e Suva, ena HFC Stadium e Suva, ka ratou na qai qarava na kena vo mai Lautoka ena Churchill Park. Era na mai qito tiko oqo ena noda vanua na timi lelevu, na timi kilai ena noda vuravura, na Crusaders, na Auckland Blues, ACT Brumbies, vata kei na Waikato Chiefs. E vica tale na timi na Queensland Reds, eratou na yaco mai ka sa matata tiko na vanua era na laki qito kina. Ka nuitaki ni da na yaco yani kina vakalewelevu. Era kaya na kena dau, e sega ni dua e uasivitiviti ena sara qito. E kaya o Sir Kolinisau ni sasagataka tiko me laveta na ivakatagedegede ni qito lewe vitu ena noda vanua ena tabana ni kabakoro, me kaukauwa ka totolo na nodratou kabakoro lesu na timi lewe vitu ni Viti, me vaka era dau vakayacora na dauqito rogo ka kilai ena sotasota ni lewe vitu. E sa daumaka tiko na gacagaca ni qito tale eso, ia eratou via vaqaqacotaka wale mada ga na kabakoro, me ratou vakavinakataka me rawa ni matata na matanimeke ni qito lewe vitu ena noda vanua. Veiyasai vuravura, E vakaraitaki mai ni rau lewe rua e rau se tiko oqo e maliwa lala. E lewe rua na dau vuka i maliwa lala. E rau se tiko oqo e tawaca. Sa lesu mai na waqa ka kauti rau yani ena ituvatuva ni veiqaravi ni SpaceX, ka vakabauti ni waqa lala ka vuka ena siga Vakarauwai. E kainaki ni lako tiko ya me laki vueti rau mai na veiciriaki voli oqo e tawaca, ni sa oti e walu na siga na gauna e dodonu me rau lesu mai kina. Kina draki, na uku na lawalawa tauvagauna na uca rugurugua tiko na vanua. E dua tale na ua ni draki suasua e se koto yani qori ena noda vanua ki na ceva, ka vakavuna tiko na draki suasua ena keda maliwa mai Viti ena gauna oqo, uku vata kaya na kena lawalawa tauvagauna na uca. Ka nanumi ni na dei koto na ituvaki ni draki oqo me yacova na siga ni mataka ena ceva kei Viti Levu, ena vua Suva kei Nausori, mai Nausori me yaco yani ki Korovou, Tailevu, na Vualiku kei Tailevu, na yasana o Ra kei Rakiraki, na yasana o Namosi vata kei Serua, ena seuaua na wasawasa ena draki rugurugua ka tau tiko kina na uca. E vaka kina na ceva kei Bua, na tokalau kei Macuata, kei na yanuyanu o Taveuni, na yasana e rua, na yasana o Lau vata kei na yasana o Lomaiviti, e vaka kina kei na yanuyanu o Kadavu kei na veivanua volekata. Ena tauvagauna tiko kina na uca, seuaua na wasawasa, na rawa ni voravora sara toka na wasawasa, me yacova na siga Vukelulu ni mataka. Tauvagauna na uca, ena dei koto na ituvaki ni draki oqo me yacova na siga ni mataka. E koya oqori na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ni draki, na itukutuku ena veiyasai vuravura kei na qito. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Bosu Riders kei iratou na kalokalo cavu ni koro makawa. Keirau sa na tatau eke. Bula vinaka, ia meu kakua ni lako ni se bera ni cavuti yani na veisureti sa tiko oqo, Elesi Wong, mai dua mada e tukuna tiko mai. Mai dua mada na buku ni viala oqo kei na rourou. Elesi, sa gole tiko ga yani keri na yalo, sa keimami tu mada ga yani vaqo, me keimami qoroya tu yani na kemuni vakasigalevu. Soa and Lena Masi, vinaka, vinaka vakalevu na vakarogo sere, o Cagi tiko mai Sinai, vakabula tiko mai, Epimeleki Drau, cola vina, kere via na sere me rau qai lai nanumi me sema sara tiko yani qo, ena Serua Drevula Heights. Totoka na yaca ni tikotiko ya. Meda veivakamocetaki kina ena veinanumi kei na noda vakanuinui vinaka ni oni na kalougata ena vo ni siga edaidai, eda qai sota ni mataka e yacova na gauna oya. Ni sa moce. Au rai balavu niu vakanananu. Lesu ki noqu vanua kau susugi cake mai kina. Kala ni siga kei na veinuku vula. Meu taya betele kina vakadua. Viti, na noqu vanua. Osi, noqu mai biuta. Au diva meu na lesuva. Meu talevi iko tale vakadua. Viti, na noqu vanua. Osi, noqu mai biuta. Au diva meu na lesuva. Meu talevi iko tale vakadua. Qai sota tale. Alolo mai yani. Beto mai vale. Moce Viti. Qai sota tale. Alolo mai yani. Beto mai vale. Vale. Ena veiyakavi. Ena veiyakavi. Na veidredrevaki kei ira na noqu icaba. Noqu loma ni vale. Na vanua ni marau. Vanua ni marau. Ko cei me bau kila noqu nanumi iko Leina. Viti, na noqu vanua. Noqu mai biuta. Au diva meu na lesuva. Meu talevi iko tale vakadua. Viti, na noqu vanua. Mosi, noqu mai biuta. Au diva meu na lesuva. Meu talevi iko tale vakadua. Qai sota tale. Alolo mai yani. Beto mai vale. Moce Viti. Qai sota tale. Alolo mai yani. Beto mai vale. Moce Viti. Qai sota tale. Alolo mai yani. Beto mai vale. Moce Viti. Qai sota tale. Alolo mai yani. Beto mai vale. Vale. Viti, na noqu vanua, mosi, noqu mai biuta, au diva meu na lesuva, meu talevi iko tale vakadua. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.